Yn ddiweddar fe ddechreuodd y lle ymgyrch i weld pa mor da mae pobl ifanc Cymru yn gallu dalu peint. Roedd 'na ddipyn golew ar heini yn honni bod nhw real beer monsters bach, ond beth i esgus ein cystadleuwyr ni heno? Fi'n derbyn her dal y beint achos fi'n teimlo bod lot o fi brofi. Mae pawb yn meddwl bod fi'n tipyn o lightweight, so falle heddi gallai brofi nhw'n wrong. Pan chi'n feddwl, chi'n meddwl popeth chi'n neud lot mwy doniol na beth yw ei rhywun sydd ddim yn feddwl falle. A yn y brifysgol chi'n tueddu mix o tipyn a chi'n cael patties punch o bethau, so mae hwnna'n tueddu tipo fi dros yr edge tyma bach. Nice. O be am yn isa? Stiwdant arall ia? Da ni'n newid orffan aroliadau ni a da ni'n cael wythnos yma o be maen nhw'n alw'n refreshers, lle basically da ni jyst yn mynd i chwil bob nos. Ia, di'r atab felly dwi'n cymryd i. Weithiau pan dwi allan efo Carwen a ffrind arall ni, Cerys, maen nhw gyd yn dipyn bach o lightweight, so weithiau dwi'n gorfod sneakio extra drinks jyst yn mwyn trio dal fyny efo nhw. I fod yn onast, dwi ddim yn dda iawn yn dawnio, ond hwn i weld. Y genod yn eitha ffyddiog bod nhw'n gallu dalu peint lle, ond gawn ni weld os mae ar ei ffordd i'r dafarn maen nhw. Wel, ni wedi gweld sein bethau. Track Môn. Track Môn, ie. Ond dwi'n rili gwybod beth Pwy fath y track? Ie. Lyfn track. Car. Go-kart. Sgynnu fi allan yn syniad. Bach yn ofyn nhw'n. Na, fi'n chwan. Dwi'n good, dwi'n good. So chi'n gwneud i fi gas ni, yn eich ni sy'n mochyn yn ei Mae yna ddipyn o bobl wedi trio siwio lle Carwen, ond dydyn nhw heb gael fawr o lwc eto. Yma i egluro mwy am yr her heddiw, mae'r hyffordd o rasio profiadol, John Ivan Jones. Wel, genodd croeso i Drac Môn. Y cyntaf da ni'n gwneud yn mynd allan yn y Lotus Elise, a dwi'n mynd i ddangos y trac i chi. Da ni'n dod yn ôl, a da ni'n mynd i fewn i'r Puma, a da ni'n mynd i fynd allan ar y trac eto efo chi yn dal eich peint. Oh my God. Dal dy peint. Chi yn dal peint, so dwi'n drifio rownd ar speed, a mae'n ei weld faint sgynnoch chi ar ôl ar ei ddiwedd o. So na pam eisiau dillad sbar nhw dda? Dillad sbar. Dillad sbar, da wan John. Carwen ydy'r gynta yn y set passenger, ac amser i ddod i arfer efo fflio rownd y trac gan milltir yr awr. Os gan i ddim peint yn ei llaw et, ond mae'n gwneud y mwy o'r cyfle i ymarfer. Hogan gystadleuol iawn yn amlwg. I fod yn dew, oedd e eitha helpgar, oedd e'n gweithio fi fel y pryd oedd y corneli mwy o lletwydd a pwy fel ffordd byddai'n mynd tipo i fi cael trio dysgu tips o gyfer y dala'r peint. Ond nath Mwngi weithio fi unwaith. Don't ever drive faster than Guardian Angel can fly, a sa'n cynnig unrhyw Guardian Angel hedfod fastach yn hwnna. Pa'n ei Paid â neud o wir. Rhiannon sydd nesa. Iawn. Barod am hyn? Iawn. Ar ôl i'r seatbelt on. Bod Carwen wedi gwneud i gorau ddechrau neu ffrind, amser iddi hitha hefyd oedd i nabod y corneli Tim a'r hairpins anodda cyn chwarae corffi dal dy beint. Yn gyntaf i chwarae dal dy beint, Rhian! Dwi heb bod ar track o blaen, agosa o beth dwi wedi gwneud i rasio di chwarae Mario Kart ar y Wii. Bach yn nervous, ond excited. Ond ydy'n ffyddiog ar y slei? Swn i ddim mewn sioc os yna ddim byd ar ôl. Nadi. Diolch, Carwen. Ffwrdd â ni ar y trac. Ar y deg rhan John bach. John yn sbio ar y glitter yn lle sbio ar y lôn. Rhiannon yn neud yn tip-top i fyny at rwan. A watcha di ollwn y diod na ar y top gwyndel na gyn ti. Rhaid i sido o Blair. A dim just y TR sydd yn gwychian. Felly, sut hwyl mae'r cystadleudd cyntaf wedi gael? Oh my god! God's sake! Ti'n gwybod beth o fi? Hwna'n amazing! A sy'n byd yna chi? O na, dwi'n socian. Ti'n dropio hwnna fi? Dim yn bach. Oes, mae'n e. O'n i ofyn ti'n hwydd i gyd o fynd. Nesa, Carwen.
Sa'n siŵr pwy wneith ennill. Mae Rhiannon yn berson eitha cysylltiol fyd fi'n credu, so gan i weld. Fi'n nabod eitha da erbyn hyn, ond serio wedi goffo wneud rhywbeth o chwaraeon yn erbyn ni. A os fi'n teimlo bod fi'n mynd i golli, falle wneud twli fe ar bent pwy sy'n gyrru ty beth. Pob lwc, Carwen. Chwr ti Rhiannon. Cos, a wysio di fel lafe chwaith. Barod i fynd? Os chi'n barod, fi'n barod. Dwi'n ni gael radio mlaen. Radio? Be mae'n beth i gwybod de? Wet. Reit, na ni ddigon o jokes capal ymlaen a ni efo'r gêm. Rydw i am drio dangos i bawb nad ydy'n lightweight. Ond mae'n amlwg bod Rhiannon wedi cael gwell hwyl yn dal i chwrw. I fyny at rwan. A John yn ei herio i dde. Rhaid gyda. Da ni'n agosau at ddiwedd y sialens. Na, fe salo fi. Ola ni drwy'r pitlen. Ond does tam sôn am y gwydyr. Na. Beth am os dwi'n ffynnes? Joking! Mae'n agos iawn. Oedd e'n rili galed, actually. A oedd John y driver yn trial bod mor gas y gallai fe. Dwi'n meddwl o'r dechrau un oedd John wedi planio bod o'n mynd bod bach haws fel Carwen. Dwi'n meddwl o'n deg iawn. Whatever. Hei, genod ar y deg rhag ofyn i ddim fynd yn catfight. Y sialens nesaf fydd hwnna. John yn ei bywyd yn anodd i'r myfyrwyr o Fangor. Rhiannon yn neud yn dda efo 350 mililitr. Ond Carwen efo 420 yn profi mai West is best am unwaith.